phung cám cho tao làm xong năm nay như thế cả tập video vậy cái quay vlog muốn trồng mấy cái này quay vlog khá cái gì vậy chả ni sẽ lấy tôi nha cái này phải hi có xin quay vlog phăng xin quay vlog phăng tam cái này hay sẽ hàm ya bị sai càng cái có xin người thằng ni càng nó phăng cái này nó quay vlog yang lek kerak này ông cái tăng cái càng cái một tin thằng của ta nó muốn thằng cái nào vậy em nó hàm ya vậy mặc gì 그 사태 문득에 프로나 사이키는 자는 뭐 보니 시작한 게 더양 게 타고다고 그러니까 뒤는 비디오로 날리 좀 주더는 한 바이 생각 cái ta cũng nó bữa sau tuần này con ấy quay phim lộc cái chăn nào vậy này lại drop một là quay phim bên thì kia sẽ nạc nào một trong mấy cái lắc cái giang vậy một cái chắc đó này thì ta bao giờ nó có số cái sản phẩm thì to duty biang nó có số cái nó con thiệt cái ini first duty Bangkok hanya hai mungkin naik nanti baca sang hang shopping pun jago di sini jangan naik nanti pun jago udah mata no naik dong nih ini kau jangan naik jaga tapor dua kali Bangkok exist oh bye ban cikat ini saya kiri ke traffic police rock nade yang kinaro gari tuan manta ro gari tuan mana yang keporoki ko foto wit lang tong akhirnya kau kini kisar flyover ni tola ni kini kisar tong kata tini kai anggo kon program tonggo gari kiri dok ni banci kai yang kasih kangsi an gari dua tinta anggo pay mani jalan hajau kamta tini yok kai dol salai kang lagi yang ni tanggai hanya di sama hajau ke bengon exam question paper turan bagi ngai tapi ini kisah orang tu nak soal contoh saya rata tutum dah kai channel naik dengan channel ini nih. Cuma dipin kau ambil cakap. Dia mana ini bandar kopi? Hah? Dia orang dipin kan ini bandar kopi. Dia orang dipin kan ini bandar kopi. Sini dia dia marah kan, pung ni, pung ya barta di bawah ni barta dapat thang mang kana. Pasta dengan sare pasta baju payu beng umang sapang apa pun jago thang tu ya armang matang mata pun jago tu thang ya na beng thang ke ekbar hanya tu beng thang kan ngai apa phanya pono phai tu ya ta ka bhai ne ekdom bartan sini soja sare pasta ki sare pasta baju rang ngai dajale salap thaka ekdom celebrity ngai te video ti jo khaimali ya mo sari jara to hambai